Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Non abangke neli ladak Rong Ar-e pu ahavar alongsi do-iklo, ladak arongsi neli do-iklo. Lasi non ladak arong arat atum aphan itum lamthe isi neli arjuponji, itum Karbi Anglong News Channel pen. Alamthe abangke ladak arong arat atum penang an ningkan dolo pusi pu nelitum karjulong ladak. Sitame ladak nelitum karjulong ateng pulote sorkar pen kipi, kepajir ason, aketangre ason do, mate nangkelele ason penang an do pusi itum birta arjulong. Lasi ko-an alam ahok ma, lapen anparta me ladak arong arat pen kopisi lamthe chepaklangponji ma sorkar atum aphan, laso kachiniji aphansi itum adim aklong nanghumrilo. Lasi non ladak arong asar lapen anparta me mekar sar atum aphan neli lamthe isi arjuponji. Lasi non alangtum pen alamthe le tangte angton pen arjupon sinang. Non neli kedo abangke Inglong ahavar si dam-ikji. Lasi Inglong arat atum, neli Karbi atum, Inglong arat atum kedo ko-an an kesung ma. Non nelitum lapu neli phi anatthu nelitum kevang ateng pulo tangte non arleng aruli lang sitame nelitum tovar abang henopin kevang nelitum bai kevang kenta jene tene. Lasi non abangke nelitum laso tovar la lo, la Inglong si dampo. Lasi ko-an kedam keduk kesungji ma Inglong arat atum ladak Dadhora-pi asangkang lo, andar lo, haladak Rong Ar-e lapen anparta me Deopani. La rong ni arong ko-ansi kedo kedam kesung ma, kedam kedo kedam kesung ma, la nangtum aphan paklangponpo. Lapen anparta me alangtum ko-an aningkan pensi lapuson akesung kachechak nang ma laso tovar ahavar aphuthak. Lasi non pu along arong arat atum do, lasi Karbi Anglong angkang aphan kepaklangponji aphan dak ta rong dolang lapen kedam kevang atovar kesung lason pu kepaklangponji aphansi nelitum Karbi Anglong News Channel pen pini nanghumrilo, lapen adim aklong anta me pale dampo. Non abangke dak tovar abangsi dolang, adim aklong anta me pale dampo, koson keduk kesung ma nelitum paklangponpo. Aphrangsi Karbi Anglong News Channel pen kardom pajirlo kahai. Nangli men chai ta aphrangsi. Aphrangsi la nelimen abang lapu henlo, nelimen ke Jona Sing Tokbi. Jona Sing Tokbi di. Tangte nangli konat arong abang lo, lapu abang Rong Ar-e abang ma mate Teron arong, Deopani abang lo, nangtum aphan hini arong. Alam abang ke nelitum abang dak ke Phocheng lo, lake Rong Ar-e pulo, Tokbi arong. Kedam kevang aphuthak koson hubidha lo nanglitum? Hubidha mane, hubidha abang ke avepinlo, mane kedam kevang ke kaiketa kesungsi do dolo he. Mane la bike pen chedam tame kaiketa bike ta mane kachingkoi ta dolo, mane kachingthu charbur ason dolo, tovar meme jo. Ante la nanglitum koloso PS under si puri dun? Nelitum ke la Dadhora PS lo. Dadhora PS di? Dak pe Dadhora PS. Abang ke than thekthe sitame Ko-an ghonta nangpo de kedam abang, ko-an minute ma ko-an ghonta nang? Dadhora la PS pen anke dak nelitum arong an kedam neke 1.5 ghonta ni ikeng pen. Ikeng pen. 1.5 ghonta pulo tangte penang an helo lang, a ghonta si 1.5 ghonta an pulote penang an bak kilometer dolang. Kaju kangting siring ante nangtum lason hospital ta dak avarsai bidi si kechelang ta avarsai bidi. Oh, mane si kechelang abang ke lake ahok lo mane avarsai bidi mane keso ke-un ele chelang-ik tame. Ante koson ante nangtum la keso ne kechelang ho kechevanji abang? Labang ke lapu pine lo mane la jui a pensi chevan nangpo. Chevan nangpo di. Sitame ladak Dadhora angkang PS along an tame la Dadhora along an tame hospital do mane dak aphrang si dam nang. Nelitum la Dadhora amat ke avelo lapen aphrangsi dam nangpo mane hala dak Lamalasi an le nangpo. Kalang di. Tangte nanglitum aphongtin asorkar sitame nanglitum aphan nangkerap, tovar ahin anatthu nangkerap, lapen anparta me ason kesor nangkerap, nangtum chetheklong ma sorkar pen nangkerappo nanglitum aphan? Nelitum aphan mat ke non ma ke jasemet ke kerap abang chetheklong lang non ladak la Dadhora PS pen ladak Teron arong angkang anta mane la nangkerap abang an chetheklong lang. An chetheklong lang. Nanglitum haladak kopine sorkar pen kipi spy atum aphan tame Orunodoi pine kipipon do hala tame, nanglitum adak arong asarpimar atum aphan mate pei atum aphan nangtum longdundelang ma pen anparta me hemso ta pipon, lapen latrine hemso ta pipon, lapen anparta me PMAY-G hem lahai tame kipipon do, nanglitum lahai aputhak nangtum longdun ma longdunde? Oh, labang ke kisuman atum abang ke mane longlo he. Longlo di. Kisuman atum abang ke la Orunodoi ta longlo lapen ke la non la hemso tame longlo. Longlo. Te lahai ke nangpi ke non asorkar si nangpi ma, lahai non kedobom asorkar tong nangpichot ma aphrang aphrang sorkar ta nangpilo. Congress sorkar ahut adin pudon tame lapen anparta me non BJP sorkar atum si nangkerap ke chetheklong chotlo nang. La non mat ke nelitum chini la non BJP sorkar abang de si mane idon doni atum ta non la kelong ke-ong lo he. La aphrang la Congress sorkar abang ke la neli ta la an chinine mane neli ta hem dodeden mati ta. Acha, acha. Tame nangtum arjulongle sir? Hin, aso abang arjulongle. Arjulongle. So, non BJP sorkar atum abang ke haladak kedam kevang aphan le upe tame haladak PMAY-G hem pen danglok, Orunodoi pen danglok tame, piponbomlo pen thap piponbomlo dei. Oh, kalanglo labangke. Non jasemet pen nangtum akenang abangke jasemet pen akenang abangke kopilo nangtum akenang abang sorkar so abangke pachinidun kangtung abangke non Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan lapen anparta me Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen danglok Team Karbi Anglong atum aphan nangtum kachiningridunji kangtung abangke nangli ahin pen kopi abang lo kenangsot ma? Oh, nelitum non hala Team Karbi Anglong aso mane kachiningridunji abang lalo mane non bortoman ke nangkerap-ikji abang la tovar. Mane la tovar pen lapen la langkhat an abangke la dolong pini abang nangpi asonte mane mesenji pusi pulo he jo. La ekdom del tovar abang si jasemet nanglitum kedorelo dei. Labangsi kedorelo, labang kesung chetong nangkoklo. Lasi arjuponlonglo pu alangli pen, alanglitum kedam kevang aphuthak ko-an kesung doma, alangli pen than paklarponlo. Lapen anpar sitame aphrang Congress sorkar ahut ke alangli pen than pachinilo, kerap lapuson kopine ahemso ta ho kopine lahai Orunodoi kadokave pe atum aphan chiklo jon thangnat akam klemkle pin pen chiklo jon 12,500 tangka. Hala 2500 tangka tame kam klemkle pin pen kepachethap lapuson avarsai tame non aja penang atum kelongdunlo pusi alangli pen than pachiniponlo, lahai kadokave ke non BJP sorkar atumsi piponlo pusi alangli pen lamthe chepaklangpon. Lapen alangtum pen ning karongponji abangke, ansose ning karongponji abangke tovar jongsi alangtum aphan pini alik ikle pupe sitame singkever lam bak thopru tovar jongsi alangtum aphan semat pipon pulote alangtum ning arongpikji pusi lamthe chepaklangpon lapen anparta akenang tame alangtum non amat bortoman kerap sorkar pen kerap akethedung akenangji abangke kedam kevang atovar aphansi alangtum pen pachiniponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen danglok lapen anparta me dak Education EM Richard Tokbi akehai, local MAC lo, alangtum tame initiative pen pon pen lapu tame methang Karbi akhei detlo, lapen anparta me la Dodhara PS under lo, rong arat atum kevang kevang sungpik pen atum kaike rat aphan kematha, kepajoi aphan avarsai kipi ason thakthak le alangtum tame tovar anatthu tame alangtum langpiponpo pusi nelitum ningthelo. Lasi Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an tame nelitum nanglitum aphan paklangponpo, lasi hadak arong arat atum koson ma nangtum theklongpo. Lasi nangton pen nangtum langdunnon lapen anparta me hadak arong arat atum tame hadak inut banghini atum tame nelitum lamthe arjuponji, lasi nangtum angton pen nanglangdunnon. Ladak arong asar aphansi neli lamthe arjuponji. Aphrangsi nangli men chethan ik tha. Neli men Ramsing Tokbi. Ladak nangli rong, neli rong lo. Dak karju kangtung abangke lalo. Jasemet pen nanglitum ladak nangli rong kopi akenangsot lapen thedung akenang kedolo nanglitum sorkar aphan kepachinidun kangtung lapen kachiningri kangtung abang kopilo nanglitum jasemet non mara kenang abangke? Nelitum kenang mane lason non adorkar. Sovian abangke nelitum la tovar abang halo nelitum main ke dikdar nei ke lahenlo. Mane osomar keso un-e seta ahut pen dokok tahai. Laso alam tame nelitum keponji atovar ta ave. So, lasi sorkar along chelang dam nang puta nelitum kepon nang ta atovar avedetlo. Gari motor ta ave tangte po kepon thekthedetlo, ke nelitum keso un-e ta daksi pusi chelang re do re avelo. Ison alamthe abangke. Lasi la nelitum aphan ninghon pute la Tuliram Ronghang alangli nelitum aphan ninghon thek pute la tovar abang aphan nelitum aphan abangke labang nangpivek te pusi neli ning kangsamlo. Kalang. Ante nanglitum ladon ke kadokave Bharat angkangpi tame BJP asorkar si dolo, Bharatiya Janata Party si non kechariponlo. Narendra Modi asorkar lapen anparta me dak Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Assam angkang sitame lapen anparta me Karbi Anglong sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang si non mat kechariponlo, kadokave tame BJP Bharatiya Janata Party atum si kecharipon saisai lo. Tangte alanglitum aphan nanglitum aning arlo alam non abangke nangli tovar si paklangdun lapen tovar pen kaprek kopisi nanglitum kedo thulang nang? Lapen neli ison neli ako puji osomar atum abang la ji ya osomar atum ke, jo kacharliji osomar ke dolo, ajinte ke dak rong ke nelitum isi court ave. Si la neli rong ke, lasi nangtum sorkar pen ninghon pute la Tuliram Ronghang jongsi nelitum aphan ninghon thek pute la osomar aphan charli ye hem aphan neli pite pusi neli ke neli ning aklong pen mathayat si neli nangtum aphan nangchiningridunlo. Lasi la le nangpale thekte pu alam si nelitum ke chiningrilo. Non amat ke, kanghon jinso pe. Just non amat ke nangtum tovar lapen school hem. School hem. Main ke nelitum la-an detlo. Ma dorkar ke. Lasi nanglevek asonte nelitum abangke ning karonglo, la nanglitum aphan tame kachoro parpo. Non kedobom, nanglitum la non kedobom Bharatiya Janata Party mari thek pen BJP asorkar alongsi nanglitum kedamtang tame cherap chetudun. Oh, lasi cherap chetudunbomlo nelitum ke. An so PS la-an ta nelitum chetudunbomsi nelitum ke klemdunbomlo la alangtum aphan. Acha, acha. Ante nanglitum ke PS abangke, koso PS abang nanglitum ke? Nelitum dak Dolamara lo. La, Dolamara. Lak jo. Dadhora lo. Dadhora. Dolamara under the Dadhora PS. Dadhora PS parlo. Si. Chorbarpiklo, lasi alangli pen lamthe chepaklang abangke, CEM Doctor Tuliram Ronghang kacharipon asorkar, BJP asorkar, pen Narendra Modi kacharipon asorkar, BJP asorkar, pen Assam Chief Minister kacharipon. La kadokave tame, BJP sai si kacharilo, si alangtum ning chethelo, alangtum kaike tame kethek unlong rat atum aphan kerap chitu kethek unlongsi pini alangtum tame lamthe chepaklangdunlo, lasi alangtum initiative pen ladak arong arat atum aphan tame, kelang kachariponji aphansi nelitum ahoi pen tame, kachiningri dolo, lapen anpar tame kaprek kaprek dai nelitum thuthulang, la nelitum aphan tame kopi alamthe si ning arlo alam kachethandunji ma nelitum ako alangtum tame lamthe arjuponpo. Nelitum lamthe arjuponji, lapu alangliphan si neli arjupon aphrangpo jo. Nangli men chethan thanji aphrangsi. Neli men ke Omphu Teronpi. Omphu Teronpi di. Nanglitum arong amen chethanji ma? Nelitum arong amen ke ladak Rong Ar-e. Inglong Lampi Rong Ar-e along. Nelitum daksi rong nangkeseng. Nanglitum ningkan ko-an bak dopo nangtum ladak kedotang? Ningkan 12 bak kedokok tahai po, ningkan 12 kethom kedo tahai po. Ladak ningkan na an 12 dodet pen sita ju non ke, halaso ahut hadak hem ave rit ave, bari ave bathong ave pulo. Nelitum dak inglong nangcheterek philo. Anke non ke neli rat pudangkoklo, nelitum si aphansi akrihok nangpinchong tangdetlo apot. Ke jo idon donni pen chek inghin chomchom cham cho-e ma kove bithi chomchom cham cho-e ta. Kecho pu kecho aphan lokchot kalidet ke kechojor kecholang kedam kevang la tovar kave ajoine lasi choningri kangtung ke lalo. Kalang di. La non nangtum kachoningri kangtung abang ke jasemet pen kopi ala, kopi abangsi akenangsot lo ne? Non amar akenangsot thekte, CEM Tuliram Ronghang aphan ta kachoningri alamthe ke. La tovar abang. Tovar abang di. Tovar abang ne rapvek tha, ne inghonvek tha. Labang nelitum kachoningridunji alamthe ning kehang ke. Tovar abangsi nangtum abang min kedam ke abang mane kesung abang ke. Hem rit puke non amar ke nelitum tong thekthe abang ta kerapji atum seta ipi tong thekthedet tahaiji. Ma thek tahaiji seta tovar ave pute hem rit ta nangli thekthelo mati. Kalang. Motor gari jongsi ave pulote hem rit ta nangli seta hathoi bikok chot ke ali avelo. Lasi tovar abang kenangsot. Non amar ke di. Ante nangphan karju thupong atum abang ke lalo. Non Narendra Modi asorkar kacharipon, BJP asorkar atum pen pei atum aphan chinghonpik lapen Bharat Mata Ki Jai pusi alangtum tame slogan tame hanghang. Pei atum aphan nong pathe pei atum aphan chinghonpik. Apotsi pei atum aphan Orunodoi kepipon chiklo ijon along sika 250 kepipon do, halaso atangka nanglitum ladak nangli rong arat mate lapen nanglitum longdunlo ma nanglitum? Nelitum ke longdunde, mo pen pu ili ni pulo jo. Chiklo ijon ningkan isi ne dolo kelongdun, batai hini ulai dam pen non ingthanpet jo la-an avelo nelitum ke. Kopi koson pen dokang thanpet ne? Kopi koson pen kangthanpet ne chinidun, chinine. Chinine. Nelitum ke inglong aso thoi kheti si kepanno rong tangdetlo apot, pamu rong tangdetlo apot. Anke halahai ke birta che-en thekthe. Imek ave inu ave ajoine le he. Kalang. Tame voiphit tame non badang itu kenang abang jasemet abang ke tovar. Oh, tovar. Pen ako jo rong rup osomar non ke kechan kejar do, madiji aja osomar ta thoi le hostel kim nang ta, api pen nangji, apo pen nangji. Anke lata, komatlo api apo jongsi thoi sun rup, sikurudun chelang rong pute dak kechoji aphan ta service abara si keklem nangji. Anke lata kechongri ningri kangtung ke lata kalanglo. Alam abang ke, non amat ke. Non amat ke di, la pulote, lo kacharli anatthu. Lo kacharli anatthu. Lo kacharli osomar ke jo alam kethek lote non ahut adin ke ketoidun nangpo mati. Ako ahut ason kalilo, anke alam thek ta. La pei po pahang re avelo, hala ABC amek ke chinidun thekthelo. Dak hem chibi pronglo ke. Alam ke nangtum arong ke is nom ke school lo kacharli hem abang ke. Oi, la tovar pen la school la lo kacharli ahem le ne pi asonte pusi alangliphan ta choningri kangtunglo. CEM lapen EM aphan he. Oh, CEM, EM. CEM le Tuliram Ronghang aphan ta lapen kanghon kajinso pen ne rapvek te pusi neli choningri kangtung alamthe ke lalo. Lasi ladak arong asar, ahem asor mate nilo, basapi lo, alangli pen kachiningri alamthe abang ke nangtum angton pen arjupon longlo, lasi CEM, EM atum tame initiative enpon pen ladak tame kehelo kali Dadhora PS under, just bike pen pulote, tata bike non vang un, je, jene tene bike pen pulo tangte ladak adha ghonta ta nangle rokji. Lasi an kehelo kali det pusi kadokave nangtum dak local leader atum an tame chingki chethan pen ladak tame lo kacharli hem pen tovar si alangtum abang semet akenang kethu pusi lamthe chepaklang pulo lapen anpar tame dak arong asar aphan tame neli ako lamthe arjuponji. Pini abang lahenlo, Sar Tuliram Ronghang aphan sitame choningri-iklo. Ladak arong ke net puta ave, lapen tovar pusitame siksak sutali. Lapen te school hem, osomar kebi kephit kethi atum sitame dak kacharli akrong thangta ave. Lasi Sar Tuliram Ronghang aphan sitame choningri-iklo. La tovar lapen la net lapen te school hem abang nangpi-ik tha pu jalo. Nelitum. Ai, nama ke school hem, tovar lapen Phone kachingki. Lapen ke school hem pen sitame alangtum si nangpu atumlo. Osomar atum school padun-et nangji pu nai thanai mum atumlo alangtum henlo. Lasi jongsi sarong jongsi school abang ke helo katibok ketela ave pulote kosonsi chepadun thekpo mati di. Lasi la school hem abang ta do nangji. Kali pute chepadun thekthedetpo. Lapen de ningkan pho anparta dun longle puta pu he. Sitame dak lom osomar atum ke school ke helo ajoine ningkan pho throk ta sose. Chepadun ik thu longdetlo. Lasi la school hem abang ta nangpivek nangji pu ya sar Tuliram Ronghang CEM aphan sitame chiningri iklo. Ladak education EM ke, education ke alangli lo kacharli ahin, mate ke education EM Richard Tokbi si kelang ponlo. Tangte nanglitum aphan kedamtang, dak kaladar atum sitame lapuson nangpipo mate nanglitum aphan nanglang ponpo pu lapuson kachechak lapuson nanglitum chetheklonglo ma? Lapuson abang ke thek ik longlelang. Lasi non la sar Richard Tokbi. Richard Tokbi aphan sitame chiningri iklo. La sar Richard Tokbi sitame nangrapdun ik nangpo. Karbi hijan chinghon seroi nang pulote nangmathadun nangpo. Thek rappet nangji, re rappet nangji pu alangtum jongsi aning do, angthin do pulote di nangmathadun nangpo. Nanglitum ke sorkar abang ke la BJP sorkar along si kedamtang ta cherap chitudun. Oh, lasi cherap chitudun bomlo. Ante nanglitum pei atum aphan teng pulo tangte, hadak itip kepachingrum, itip chingrum pen le kachethang kachimum le alangtum lamthe kachepaklangdun kali, nangtum thekponlo, vangbomsi neli arjuponlo. Tame alangtum ning isipet pu lamthe abang ke anuttin tame school hem lapen tovar si lamthe chepaklangpon. Amin kenang the, alamthe abang ke thepi abang ke. Atum abang ke lasi lamthe chepaklangponlo. Lasi neli anut aphan arjuponthuji non pu, pini aphan non kevang, jong kevang aphan te arjuponji, nangli men sai ka. Neli men ke Riling Tipi pu. Riling Tipi. Nangliphan karju kangtung abang ke lalo, nangliphan ta puthot arju thuvoipo. Tangte kadokave abang ke ladak nangtum arong arat atum pinang an pachiniponlo, tovar pen school ahem. La kadokave akenangsot do pusi pu. Tangte nangli ahin pen tame kopilo kachiniponthu CEM Doctor Tuliram Ronghang pen apar tame Education EM Richard Tokbi akehai. Laso thakthak lo neli ta kamatha ke la tovar abang, jasemet ke la tovar la rong rup nanglang nangji pu alam lo. Ante nangtum kedam ke bang hormu hortar kachepon ke kadokave kachojor cholang ke kosonlo nangtum ke, pen ke kanghor ponlo ma mate? Kanghor loklok lo nelitum ke la dak along pen inghor ponpo, chibu krok neng setame jengtoi jengni ason lo. Lahei lason thakthak si anso se pajoi aphan le tovar abang ke nangpi nangji pu ajat lo. Prapjin. Nanglitum la Orunodoi pini along atum along dere. Orunodoi ta lason lo he, kelong along lo setame lason kehelo pen setame passbook ta non anta chobonai thekthedet ajat lo he. Ta, choro parpiklo. Lasi pini nelitum Karbi Anglong News Channel pen nangkehumri ladak pei atum pen chingki chethan longlo, pen apar tame dak rong asar atum pen nelitum chethan pon longlo ladak Tokbi arong asar pen. Amatsi nelitum lamthe chethan pon longlo lapen nelitum angton pen arju plelo pusi nelitum ning thelo lapen apar tame nelitum Karbi Anglong News Channel hoi pen tame kachuri abang ke lalo ladak local a-leader atum pen danglok BLCC pen apar tame VDC chairman lapen apar tame education EM lapen apar tame CEM Tuliram Ronghang sir, alangtum aphan tame ladak arong arat aphan initiative enpon pen kadokave chingki chethan pen lahai tovar lapen apar tame alangtum along school ahem, osomar lo kacharli a-school ahem, non bihek thek a-school, osomar atum do, lahai kedo lo kacharli avarsai lapen tovar lapen apar tame dak phone kachingki avarsai si alangtum sebet pen non amat aning arlo abang akenang kedo lapen alangtum along kaiketa akesiksak tame lasi kedo pusi lamthe chepaklang ponlo. Lasi pini nelitum abirta nangkevanpi abang ke lapu-ansi kangton-iklo, tumi thakmi kurvangthu. Karbi Ex-Revolutionary United Forum aphan 6 Diphu ST Member of Parliamentary Constituency MP Amarsing Tisso ahin pen tractor ihum akerap kipi pajirpon. Phre achiklo niphai 24 ningkan 2025 arni KERUF Poultry Farm, 5 Mile Chutianala along Karbi Ex-Revolutionary United Forum mate song throk abarim hele ke-ot ke-otang asong atum aphan 6 Diphu ST Member of Parliamentary Constituency MP Amarsing Tisso ahin pen tractor ihum akejoi pen kipi pajirpon. Bonta akehai MP amena asai kedo-o pen ajok Karbi Anglong District Commissioner Sangpi Nirola Phangchopi lapen Karbi Anglong Superintendent of Police akehai Sanjeev Kumar Saikia alanglitum pen ajoksi KERUF asong atum aphan MP Amarsing Tisso pen akerap tractor kipi kapajirponji aphan alanglitum pen ajoksi pini sai dengpo. Karbi Ex-Revolutionary United Forum ahin pen 6 Diphu ST Member of Parliamentary Constituency MP Amarsing Tisso akehai aphan ning aklong pen kachoro pajirpon. Lapen akero kelong nangji a-ot SP Sanjeev Kumar Saikia KERUF asong aphan kachinghon kaiketa tengne nepin pen bidi sore nangkipidun jakong horang pen chenglok lakha un-e pen nangkacherapdun pen apot KERUF asong ahin pen akero pilo. Lapen Karbi Anglong a-DC Sangpi Nirola Phangchopi alangli sitame amena akhei aphan kachinghon pen sai dopik angbong sita KERUF asong aphan nangkarjapdun thip pen ning nangkapethedun apot KERUF asong hoi pen ning aklong pensi akero piponlo pusi KERUF General Secretary Longki Bey ahin pen lamthe thanpon. News Report, Karbi Anglong News Channel. এইটোতো বহুত ভাল কথা আৰু ভৱিষ্যতত তেনেকুৱা ধৰণে আমাৰ এওঁলোকে আমাক বহুত সহায় সহযোগিতা কৰিব বুলি আশা ৰাখিছোঁ। বিশেষ দীঘলীয়া নকৰোঁ, আমাৰ SP ছাৰৰ হাতৰ পৰা আমি আজি ট্ৰেক্টৰখন আমি ল'ম। গতিকে ছাৰক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে চাবি ছাৰৰ হাতৰ পৰা আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট মেম আৰু ছাৰৰ হাতৰ পৰা আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট। Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.